Musica Bella a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro Joker Siamo ritornati su FIFA 15 Ultimate Team Allora ragazzi, come vedete ho cambiato moltissimo la mia rosa Penso che adesso stiamo veramente una bomba ragazzi Per adesso, finché non ho qualche altro credito per prendere i miei giocatori definitivi Abbiamo messo Bale, l'abbiamo preso in prestito per quattro partite ragazzi Poi c'è Rodrigo, Wilshere, Gervinio, Thiago se non sbaglio Poi abbiamo Matic, Cahill, Ashley Cole Abbiamo Albiol Abbiamo Albera Loa E abbiamo sto pupazzo di Non so come cazzo si chiama bene Poi ragazzi, questi sono giocatori che abbiamo in panchina Abbiamo messo Chicago in panchina, mi dispiace Se è stato preso il tuo posto Sto preso da Rodrigo Ragazzi, io penso che con questa squadra Cominciamo a spaccare veramente il gran culo Quindi, io sono pronto ragazzi Intanto qua, abbastanza lentuccio Andiamo subito, stagione online Stiamo in divisione 9 ragazzi Mamma mia, mamma mia ragazzi Come stiamo andando bene in queste prime, prime partite di FIFA Quindi vediamo un po' se andrà molto meglio Allora, vediamo un po' chi abbiamo trovato per la prima sfida Valutazione 80, inteso 89 E la Madò, chi abbiamo trovato già, oh? Porco Giuda Che cazzo di squadra già che abbiamo trovato contro Dai, ma che palle C'è, porco 2 Guarda questo Kishao Mannaggia miseria, regà Eh, guadagnato un trofeo par de palle Sì, il trofeo ho guadagnato Sabe quale? Quello che proprio moce Prendo tanti di quei schiaffi Che voi manco me immaginate Ecco quel è il mio trofeo di oggi Bello Bello Olè Tagliere, regà Tagliere così, ragazzi Tagliere così 1 a 0, porco 1 a 0, regà, porco 2 Bello Rodrigo Che ha fatto con te tanto di capriola, porco 2 Per salutare il pubblico Bello Rodrigo 1 a 0 Vediamo Bale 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 Vabbè, niente Ve lo fa tutto da solo con Bale, ragazzi Perché comunque è l'unico giocatore buono Cioè, di buono, potente Che ho veramente dentro la mia squadra A parte il Gervinio che mi recupera queste palle Fantastique Queste palle Fantastique Gervinio Madonna Porco 2 Mamma mia cazzione, regà Che cavolo di azioni No No, così no No Così l'odio prendere i gol Così l'odio prendere i gol Il portiere me la para Fa una bella parata E c'è stato stronzo per il giocatore che mi derompe i coglioni Che palle prende così i gol Che cazzo però Porco 2 Ti faccio vedere io Tiago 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 Madonna Tiago Boom Questi sono gol delle tazioni Questi sono gol, ragà Ma a parti scherzi Bel gol anche uno dell'avversario Perché comunque ci sta, ragazzi Ci sta il gol di prima Però porco 2 Prode mette in gol del genere Che parti dalla tua Dal tuo centrocampo Porco 2 Di segno un gol fantastico 2 a 1, ragazzi Ricopriamo questa partita E che cazzo E va a fan du masso, no? Ed eccolo Il gol del paretto Fammi puro Cazzo Porca puttana Pericolo No vabbè dai Dai ma che cazzo è oh Non ci voglio crede Non ci voglio credi Che gol che mi ha fatto Eh ma fammelo vedere Perché schifo a sto cretino Fammi vedere questi gol No E sto curioso Dai cazzo Ma fanculo che mi ha parato No si è fermato Si è fermato Ma si è fermato il giocatore Ma che stronzo E' proprio uno stronzo Ma che si è ferma Che cazzo si è fermato a fa' Eh welshier Un cazzo welshier Cosa sta al centro sta palla Cosa sta al centro sta palla Cosa sta al centro sta palla Tre pari Prima gol di testa In tutto fifa 15 credo Raga non lo so Ma come ricordo quando ho fatto Bello così ragazzi Tre pari Almeno pareggiamola Sta partita Non mi merito la sconfitta Cazzo Bello così Bello con tutto Su contento Mamma mia Mamma mia Boom Oddio Che gol Come se vincono le partite Cazzo Che è qua Che è Ah la jetta Porca miseria Porca 4 a 3 Che cazzo di gol E va la fangula assolida Cioè guardate che robetta Mamma mia ragazzi Che giocatore Una bestia E' una bestia Te lo faccio pure rivedere Tante volte ne hai capito Mamma mia Che sudata Bello Rodrigo Ruffiano del cazzo Novantesimo Raga Novantesimo Giocherigno Calcio d'angolo Giocherigno No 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 Non la voglio Non la voglio Bello Che spallata Raga di classe E c'è il tiro Una mozzarella Ma non me ne frega un cazzo Ma benissimo così Bello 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 Tocca ricupera palla Raga Tocca Uccidiamoli Uccidiamoli proprio Tocca ucciderlo a uno Beh No Che culo Che culo Che culo Gli è tornata a palla a lui Che culo Da me sta palla Bello così Da bello Bello Recupera E dai raga 4 a 3 E dai così Bello Bail Pure se ne è fatto quasi in cazzo Va bene Bello Rodrigo Che mi segna Un bambicù proprio Raga E vinciamo 4 a 3 Una rimonta Allucinante Pietanda Il culo Far che out Fa culo Ti sa 99 Valuzione 80 La faccia tua Chi c'hai No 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 Bello Bello Portierone Grande così Primo calcio d'angolo Per l'avversario Ragazzi Vai Maronna santa Tu bucarmene Quanto è difficile Bello Com'è la parata Decapezolo Com'è la parata Dai Calcio d'angolo Per sto Young Wazza Se chiamo Wazza Taglie su Taglie su Che non te lo faccio fare Il golli Che cazzo è successo Dentro l'aria Ho visto solamente gente Che cascava ovunque Ma noi mandiamo giù Perché Chi be se Schioppa Oh La presa Ah vedi che bello Ah vedi che bravo Vedi che bello Che bello Che bello Che bravo Occhio al suo movimento Occhio al suo movimento No Non mi puoi sbagliare Sti cazzo De golle Perché quella Era in golle Mio dio Troppi errori faccio Troppi errori Porco due Che palle Ah io me l'ho fatto pure male Aia che schiaffo Che mi sono dato Allucinante Che dolore Che dolore Dai che palle Come mi ha segnato Che uso Porco due Mi ha trasformato Super Saiyan Super Saiyan Terzo livello Porco due Mi sento Anzi ho messo Il Kaioken Porco due Il Kaioken Uso Voi le faccio vedere io Kaioken Kaiostruz Kaiostritz Et voilà Acio son fe Acio son fe A Olé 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 Che è possibile Così Uffa Comunque Stavo da cercare E' Dammi qua sta palla Che te faccio subito 7 8 10 Gole Dammi sta palla Ma vai a cagare Vai Bello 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 così Bello così No vaffanculo Dai Che me so cagato Che me so cagato Che me so cagato Ma porca la miseriaccia Bubbonica Ma qua Tetta supersonica Eccolo Oddio Che gli avevo fatto Un pallonetto Al volo allucinante Ma tanto era fuori gioco Vaffanculo Oddio Oddio Sono le mie partite Possono succede cose del genere Solo nelle mie partite Possono succede Stronzate del genere Vi giuro Madonna mia Ma è così No a quello Perché a quello Io sto gioco Non lo capisco Che fa come cazzo Gli pare Perché la data a quello Dai Bail No a Bail Che cazzo fai Dai No Non mi posso Mangiare sti golle Regà Oddio Guarda Sono scarso Su FIFA 15 Porco 2 Che golle Che me so cagato Davanti alla porta Proprio così No Bannaggia Bebele Che me so cagato Gervinio Gervinio Dai Che tiri Che giro di merda Porco 2 Diventava impossibile Falli Neanche ho sfiorato Il pad Appena sfiorato Porco 2 Guarda che bomba Che ha tirato Che palle Così regà Che palle E che mi tocca Fai Tocca sfiorarlo Con un pelo del culo Sto pad Mi ripetirà Su FIFA 15 Che cazzo Complimenti Mi sono mangiato Tipo 70 golle Però va bene così Cazzo ci frega Oh Zitti Zitti No da fammi finire Ma fuori gioco Cosa fuori gioco Tua mamma A 90 Fuori gioco Vabbè niente Ragazzi è finita Sta partita 1 a 0 Ho perso Quell'altra L'abbiamo vinta Chi se ne frega Si può perdere Tranquillamente Solamente che Perdo per colpa mia Perché sono stronzo E sbaglio 50 golle Ogni volta che sto Davanti alla porta Perché è diventato Impossibile Neanche premo Per fare il tiraggiro Che mi manda in culonia Vabbè ragazzi Che dire Non fa niente Una vinta Una persa Ci può stare Mamma è una belle Porco due Ne hai fatto un cazzo Ne sei caccato un gol Allucinante Ragazzi Io vi invito a lasciare 5000 like Per questo episodio Di FIFA 15 Se volete poi Un prossimo opening pack Appena abbiamo possibilità Ve lo porterò tranquillamente Non vi preoccupate Intanto andiamo avanti Con la roda di Witcher 1 Quanto ci hanno dato 1000 passacrediti Ottimo Buttiti via Che ci fanno schifo Che stiamo qua Due vinte Una pareggiata Due perse 5 partite rimaste Vabbè ce la possiamo fare Tranquillamente a salire In divisione 8 Ragazzi Passate la pagina facebook Il link è in descrizione A poi se potete Voso Joker Bella